Мугьаммадин Камилов, «Зи лезги чӀал». ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я. Шумуд булах къвез ви вацӀук акахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я. Чар булах я гургуривди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал. Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал. ТӀуруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкьзавай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀур халкьдин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вучай гвай гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай авач сеф манидал лугьуниз, зи халкьдин агь, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан цӀал, вун чи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Физва уьмуьр, физва булах Милгьамдагъдин, куркурдин хуш ван ацахьна, физва булах наз-дамахдив, кӀан вацӀ хьана каф винелаз. Эл атайла, хъел атайла, муькъверни кваз тухуз жеда, кьере цӀийи гел атайла, вичин гьайбат къалуз жеда. Аждагьандиз ташбигь ава, тарар-валар винел алаз, гьуьлуьхъди физ аквада ваз, кӀане къал кваз, къванер рахаз. Эхир гьуьлуьв эгекьайла, ван атӀана жеда секин, ажугъдин каф элекьайла, рикӀел къведа чешме вичин. Чар булах хьиз физва уьмуьр, ериш къвез-къвез жезва яваш, гьар са куьнихъ ава эхир, вун жезмай кьван вилик тамаш.